إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Бусалба вежарий, хӀутту дӀадоладелла, вай элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, весет ма дохаделахь. Имама хӀутту дечу замангахь, уллехь волчун гӀовгӀа ма йи алахь, цхьа а ял йоцучу рузбане дӀагӀур ву хьо аьлла. Дехар ду, тӀехьа хабарш садийцар суна цхьаберш гуш. Нагахь санна ас дечу къамелан кхин хьайна дика хаьа, хьан волу метта ас хӀутту дойтур ду хьуна. Ца хаахь, типпа лела духа. Цхьаъ ду, шозлагӀниг. Ай, бусалба вежарий. ХӀутту деха до. ХӀутту деха до. Мел гена даьлчи, вай деш хила долуш ду, хӀутту 20 минотехь дац. Ӏаьлмахкаш дӀадахчи, шуна хезар ду шуна 40 минотехь, сахьтехь хӀуттбанаш хезар ду шуна. Вай ма 15, 16 минотехь, кхидехьа дукхах долуш ду, хӀуттбанаш кхидехьа дац вай. Амма хӀетте а, и цхьаберш хуьлу, хӀутту деха дой, кӀадлой, вай, Дела реза хила хьуна. Дела реза хила хьуна. И хӀутту деш хила волуш волниг, со хуьлийла иза, хьо Нохчийчохь массо а йолуш, минбар тӀе хьала мел волуш волу, и деш хила волуш волу стаг, я со санна доьшуш волу стаг, и хьала иштта атта ваьлла вац иза. Иза хьала валле, хьо хьайн паргӀат а ваьлла, хьо хьайн синкъерамашка волавеллачу хенахь, массо а Ӏадда а дитина, шен жайнаш хьа а эцна, дога воьдуш, хӀокху воьдуш. ХӀокхунна тӀе воьдуш, вукхунна керта воьдуш. Юха хӀун а динчу деша воьдуш, цӀа вогӀуш, юуш, са молуш, доширак юуш, кхиерг юуш. Цхьа ваьлла а лелла. Къан валлалц, къежа валлалц, ваьлла а лелла, цӀа а вина хьалаволуш, минбар тӀе хьалаволуш волу стаг. 40 шара къахьегнаш хир бу шуна царна юкъахь. 30 шара къахьегнаш бу шуна. ХӀуттуман хьалхавала мелла хир 20 шара Ӏилма Ӏамод иза. Тахана иза хӀуттуман хьалавала стаг хьайн хилар. Дала хӀара боху хьуна, элчано хӀара боху хьуна, стаг хьайн хилар, ахь алхьамдулиллахӀ ала деза нагахь санна дин хьо дош кхийча валахь. Эртугруле хьажа хьуна 2 сахьт, ах сахьт дай, шек дӀа ца волу хьо, соьга ладогӀа 20 минот дукха яц хьуна. Хьо дукха вала. Цундела хабарш юй, хабарш совца а яй, нагахь санна вай Делах кхоьруш, Дела реза вай даьхкина далахь, Дела цхьаъ винчарах вай далахь, Дала боху, Дела элчано боху аьллачу хенахь дуй. Вай шовкъе хила дезаш ду шуна, иза къамеле ладегӀа дезаш ду шу вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала шен дикачу цӀеначу лайшах дойла вай. Даимана бохург ду. Дала шен дикачу цӀеначу лайшах дойла вай. Вай ша берриге беш хила болуш бу кхайкхам хӀун бу? Ялсамане яккха хьайн. Эхартан кечам бе хьайн. Каш чу вилли хьалха. Оцу лахьти чу вилли хьалха кечам бе хьайн. Къахьега, Дела хьахаве, Дела хьехаве, Къуръан Ӏамаде, Къуръан деша, тахьажжуд ламаз де, Ӏуьйра ламазе гӀо, гӀийбат ма де, хьарам дерг бӀаьрг ларбе. Хьайн ялсамане яккха бохуш волчу дегӀе тхо нагахь санна хьо луьйш вала хьуна эхь ца хета. Хьоьгахь тӀаккха дин дац хьоьга. Хьайн ялсамане яккха бохуш волчу дегӀе. АллахӀ тавфикъ лойла вайн. Цхьа тамашийна, цхьа каьчча дӀадахана вай цхьадолу адам. Вахе гонаш, вахе 15 минотехь ца Ӏалуш ву хьо. Аллаху акбар. Цул тӀаьхьа, бусалба вежарий, и цхьаболчара гӀовгӀа йойту, цхьаболчара гӀовгӀа йойту, массеран бехк бо сан йогӀу. Цхьаболчара гӀовгӀа йойту бан дийча. Тахана вай хутбангахь дийца дӀадолор ду, вай бусалба вежарий, цхьа деза Ӏибадат. Иштта Ӏибадат ду иза, Ӏеламчу наха Ӏибадатун махӀжура аьлла, хьакъастийна долуш долу цхьадолу Ӏибадаташех. Адамо вай замангахь дӀатесна долу Ӏибадаташех ду иза аьлла. Адамо ца лелош, дӀатесна а долуш, амма деза а долуш, сийлахь а долуш долу Ӏибадат ду аьлла долу, и Ӏибадат билгалдаккха дохку вай тахана, бусалба вежарий. Ӏибадат ду иза аль-джаварихь, хьайн дегӀан меженийн Ӏибадат ду иза. Ва Ӏибадатун лил-къулуб, дегнийн Ӏибадат ду иза. Хьайн дегӀан меженийн Ӏибадат ду иза, хьайн деган Ӏибадат ду иза. Ӏибадатун тутаххиру аль-къалб мин амрадиха, хьайн дог шен цамгаршах, Дела реза воцу хила йолуш йолу сакхташех цӀандеш хила долуш долу Ӏибадат ду иза. Ва тузиду аль-Ӏабда ийманан ва такъва, и лай ийманехь, Делах кхерарехь соввоккхуш Ӏибадат ду иза. Ва хӀия Ӏибадатун мин ахӀаммил Ӏибадат, Ахь дечу Ӏибадаташах, бусалбачу наха дан дезаш хила долчу Ӏибадаташах гуттар а лакхара меттиг болуш, коьрта Ӏибадат ду иза. Эцу Ӏибадатах тасавеллачул тӀаьхьа а бен, хьо тахӀажжуданга а гӀаттар воцуш, оцу Ӏибадатан тасавеллачул тӀаьхьа а бен, ахь хьакъ ма-дду Деле а хьехор воцуш, оцу Ӏибадатах тасавеллачул тӀаьхьа а бен, хьан бӀаьрг болхур боцуш Ӏибадат ду иза. وهي فتنة من أعظم الفتن ضررا للرجال خاصة. Къаьсттина зударша, тегаршна уггара доккха фитна ду иза. Нагахь санна вай тергал ца деш, и Ӏибадат дан вай тесдитахь, и стаг вуно чӀогӀа доккха фитне вожор волуш, шен динах вогӀор волуш, Делан оьгӀазлонна кӀел вуьгур волуш, Делан неӀалт кӀел вуьгур волуш, нагахь санна и Ӏибадат вай тесдитахь. Иштта шен лакхара меттиг болуш Ӏибадат ду иза, нагахь санна и лар ца динчул тӀаьхьа вай динехь хаза нехан санна, вайн сингаттам бийр хир болуш Ӏибадат ду иза. وهي فتنة أضل أمة كاملة. Динна уммат ша бахьана долуш, и Ӏибадат цара лар ца дар бахьана долуш, и хӀума цара лар ца дар бахьана долуш, динна уммат хӀаллакьхилла Ӏибадат ду иза. لا ينجو منها إلا قليل ممن رحمه الله ووفقه وثبته على طاعته من عباد الله الصالحين. ТӀехь Дала тавфикъ делларг бен, шена муьтӀахалар тӀехь Дала сацавинарг бен, шена тӀехь сацалур воцуш, дуккха а нах шен хьокъехь хӀаллакьхир болуш, и тергал ца дар бахьана долуш, и Ӏибадат хьаэцна ца тасавалар бахьана долуш, дуккха а нах дакъаза бевр долуш хӀума ду иза. ولا ينجو منها حتى كثير من المتدينين. Букъара нах-м хьехам ма бе хьайна, дин долуш болу нах, дин дуьйцуш болчу нахах дуккха а шайн тӀехь собар ца тоьуш, шаьш марханаш кхабало цара, денахь хьагал лов цара, мацалла а лов цара, боданашкахь Ӏибадатна хьалакъуьйтий тахӀажжуд ламазаш дало цара, Ӏуьйра ламазе жамаӀате а баккхало уьш, хьуьйра ламазе жамаӀате а баккхало уьш, ولكن لا يصبرون عنها, делахь цуьнан тӀехь собар ца тоьу церан. Иштта бусалба нах тергам бан а безаш, бусалба нах гучу чӀогӀа тесна дитина хила долуш долу Ӏибадат дийца доккху вай, бусалба вежарий. ХӀоранне дег чу цхьа цунна деана хир ду вай. Делахь хӀара Ӏибадат хила там бара иза, я Ӏуьйра ламаз хила там бара иза, я кхидерг хила там бара иза. Муха хета шуна, вай хӀун ду дийцале хьалха цуьнан охьадагардина хила долуш долу хӀуманаш санна, вайна хӀун билгалдолу хьуна аьлча, валлахӀи, ла а доьгӀна, тергал а ца деш, Ӏаддита йиш йолуш хӀума дац шуна, хӀинца вай хьагӀон дерг. ХӀинццара хьагӀ а дина, хӀокхунна тӀе а кхиъна, нагахь санна хӀинццехь хьайн дегӀа тӀехь бох бахь, хьо кӀелхьарвала там болуш. Нагахь санна хӀинццехь бох ца бахь кхана, хӀара хӀумахь тергал ца дар бахьана долуш, хьоьгара цхьа ледарло яьлла, хьо дакъаза ваьлла, Делан неӀалт кӀел ваха а тарлуш хӀума ду хьуна хӀинца. Хьан ладогӀа, хьан дел хьайн дегӀ, хьайн дог хьан дел, леррина ладогӀалахь. غض البصر عن الحرام. И ду хьуна, хьарам долуш долчунах хьайн бӀаьрг Ӏаларбар ду-кх. Аллаху акбар. Ахь тесна дуй и Ӏибадат? Ӏибада махӀжура дуй иза? Дера ду, хьайн бусалба вежарий. Ма чӀогӀа дӀатесна вай иза. Ма чӀогӀа дӀатесна вай иза. Амма цуьнгахь болуш болу кхерам, цуьнгахь болуш болу пайданаш вай багарбира. Кхин тӀаьхьа вай билгалдийр ду иза. Цхьаболчара олу, хьарам долуш долу зудаберашка хьежа мегаш дац, эй, ма хьежа, Ӏаврат ду иза, араяьлла зудчуьнга ма хьежа, нехан зударшка ма хьежа. Марехь ерг йоцург бен дӀа а йоцуш, вай бӀаьргаш къаьрзина дисина ма ду вай. БӀаьргаш къаьрзина дисина ма ду вай. Тахана вай цхьа жима юха ца довлахь, и бану Исраилаш, дин уммат хӀаллакьхила долуш долу фитне ерг ду вай. Нагахь санна тахана вай сама ца довлахь, оцу хӀуманах хӀара ши бӀаьрг вай саца ца бахь. Ва мегаш ма дац иза аьлча, ваха бисти хӀума дара иза. И хӀума дан ца лаьаш хир волуш волчо олург ду иза. Вай? Ва биш тӀедоссийна дац иза сийлахь долу Къуръан. Я хьанна хан тӀедоссийна дац иза сийлахь Къуръан. ХӀара Къуръан адамашна, джиннашна даийтина ду АллахӀ Дала. Оцу Къуръан чохь сурат Ан-Нур аьлла сурат ду. Оцу сурат Нур тӀехь 30-гӀа, 31-гӀа аят тӀехь охьадуьйцуш ду. БӀаьрг Ӏалашбан безар сийлахь волчу АллахӀ Дала къонахошке, зударшке омра деш. Оцу аятан хӀун до вай тӀаккха? И сурат мича хьо вай тӀаккха? И дӀадаккхалур ма дац цунна. Цу тӀера цхьа хьаьрк яккхар йолуш ма яц цхьанне дӀа. Веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون». Мухьаммад, дӀаала, ийман диллина болчаьрга, керстанахе а ца боху Дала, мушрикинашка а ца боху, ийман диллина болчу муъмин мила ву? АллахӀ Дела цхьаъ вина ву. «Ла илаха иллаллахӀ» аьлла, Дела цхьаъ вина, элча бакъвина, шиъ тоьшаллица ша динехь верг ву, шен ницкъ кхочу барамехь нисвала гӀерташ, Дела цхьаъ вина тӀехь верг ву муъмин стаг. Муъмининашка дӀаала, хьарам долчуьнга хьажарх шайн бӀаьрсал ларде ала боху-кх сийлахь волчу АллахӀ Дала. ТӀаккха хьарам долчух шайн дегӀ, шайн бехке меттигаш ларъе боху-кх. «قل للمؤمنين», ийман диллина болчу къонахошка дӀаала боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Хьо ийман диллина къонах валахь, веза-сийлахь хила волуш волу АллахӀ Дела хьоьга кхойкхуш ву-кх тахана. Хьан хезе хьадеа-кх хӀара аят, хьан хезе хьадеана-кх хьуна цхьана замангахь, 1500 шо хьалха Жабраил-малико элчанна тӀедоссийна хила долуш долу шиъ аят хьан ларе хьадогӀуш ду-кх тахана. «ذلك أزكى لهم». И хьарам долчуьнга хьежарх шайн бӀаьрг ларбар, иза царна цӀена ду аьлла, тӀаьхьа дуьйцу вай иза. Ша аша мел дерг хууш ву аьлла. Хьай, кхидӀа ца деш шина зударшка хӀун эр дара тӀаккха, хӀа? Шуьга бӀаьрса ларде аьлла, тхоьга ца аьлла, хӀа, хӀа. «وقل للمؤمنات», цул тӀаьхьа догӀуш долу 31-гӀа аят чохь, хӀара 31-гӀа аят дара. Ийман диллина болчу зударшка дӀаала, хӀай Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ДӀаала цаьрга: «يغضضن من أبصارهن», хьарам долчуьнга хьежарх, хийра божаршка хьежарх, я кхидолу хьарам долчуьнга хьежарх, шайн бӀаьрса дӀахьовзаде ала цаьрга. Сацаде ала цаьрга, ма хьежа ала цаьрга. «ويحفظن فروجهن», шайн бехке меттигаш хьарам долчух ларъе ала цаьрга. «ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها», гучу ца даьлла ца йолуш хила йолуш йолу, уггар гена даьлла и юьхь, и ши куьг доцург, дисина долуш долу шен дегӀан хаза, хазалла гучу а ма яккха, тӀе а ма яккха, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Гучу а ма яккха, тӀе а ма яккха. Муха хета шуна? Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху вайга. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ийман диллина болу къонахошка, ийман диллина хила болуш болу зударшка а шайн бӀаьрса хьарам долчуьнга хьежарх лардойла аша. ОхьадогӀу вай тӀаккха, хӀай бусалба вежарий. «قل للمؤمنين». Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен элчане омра до, шен элчане омра до цо. Цуьнгахула цо дӀаала боху цуьнга, ийман диллина болчаьрга, «المستجيبين لله ورسوله», шена ша цхьаъ варца, шена жоп делла, ша цхьаъ вина хила болуш болу, шега ийман диллина болуш болу, шен элча бакъвина хила болуш болу, «السامعين المطيعين», ла а дугӀуш, муьтӀахь хуьлуш болчаьрга, «القابلين لأوامر الله المنفذين لها», Делан омраш кхочуш а деш, уьш тӀе а оьцуш, уьш чекхдохуш болчу ийман диллина болчаьрга, Мухьаммад, дӀаала. «يغضوا من أبصارهم». БӀаьрса ларде ала цаьрга. «أي غضوا من أبصارهم», Дала боху хьоьга тӀаккха. Хьайн бӀаьрса хьарам долчух ларде. «فلا تنظروا إلى ما حرم الله عليكم النظر إليه». Шега хьажа хьуна хьарам долчуьнга ма хьежа боху хьоьга Дала. «واجعلوا النظر فيما ينفعكم», шайн бӀаьрсаца шайн хьажар шайна пайдехь долуш долчу агӀор делаш. «لا فيما يضركم», шайна эхартахь, дуьнен чохь зе хин долчу агӀор ма хьежаде бӀаьрса. «وسخروا تلك الجارحة فيما ينفعكم», и Дала шайна делла хила долуш долу и бӀаьрса, Дела ду иза доккха неӀмат. Ши бӀаьрг дӀа а чӀагӀъе, эха сахьте вала хьажа. Дала хьайна делла хила долуш долу и бӀаьрса, иза АллахӀ реза волчу агӀор хьовзаделахь, и дегӀан меже АллахӀан муьтӀахь хиларе гатделахь иза боху вайга сийлахь волчу АллахӀ Дала. ХӀунда? ДӀахьежа меги, ладегӀа меги, галдаьлла ойланашка меги, ца мега. Ца мега. Сийлахь волчу АллахӀ Дала кхечу аят чохь боху, Исраъ сурат чохь: «إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا». Хьан бӀаьрса, ахь дӀа мел тоьхна хила болуш болу бӀаьрг, хьарам долчу агӀор тоьхна хила болуш болу бӀаьрг, ямартлонца тӀерзина хила болуш болу хьан бӀаьрг, Хьан бӀаьрса, хьан хазар хьарам долчуьнга ладийгӀий ахь, хьайн бакъо йоцуш долчу хӀумане ладийгӀий ахь. Цундела олу вай, ай кегий нах, ай АллахӀ Дела цхьаъ винарш, ай уммат къонахой. Хьарам долуш долчу хӀуманашка ма ла ма дехьара аш. Хьарам долчуьнга ла ма деха. Хьехаме ладогӀа. Къуръане ладогӀа, дог цӀанлур ду хьан. Ийман талур ду хьан. Хьехамашка ладогӀа. Хан кӀезиг ю хьан. Ӏесваьлла, хьераваьлла, карзахваьлла лела хан яц хьан. ХӀинца хьо жима валахь, хӀинца къежлур ву хьо, хӀинца къанлур ву хьо. Массо а цамгар тӀе а йогӀур ю хьуна, цхьанна дӀа а вулур ву хьо. Гена дац хьуна. Мел жима валахь, гена дац хьуна. Цундела сийлахьволчу АллахӀ Дала боху, ахь ладегӀнарг, хьо шега хьаьжнарг, والفؤاد. Хьан даг чохь ахь нагахь санна цхьа боьха ойла йина, да иза кадаьлча и дийр дара, да иза и дан йиш хилира, аьлла хьо цхьа боьха ойла йолуш хьан даг чохь валахь, и хьан боьха ойланаш, كل أولئك كان عنه مسؤولا. Ша ерриге ша жоп доьхур долуш ю шуна боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Ша царах жоп доьхур ду шуна шуьга. Боккха кхерам бу иза вайна. АллахӀ Дала боху иза. Кхерам белли Дала. Кхерам белли хьуна хьайн бӀаьрса ларде боху хьоьга Дала. Кхерам белли хьуна Дала хьайн хазар ларде боху хьоьга хьарам долчух. Кхерам белли хьуна вон ойла ярх, боьха ойланаш ярх. Ша жоп доьхур ду хьоьга боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. КхидӀа ваьхьа догӀуш вукху аяташкахь: «ذلك أزكى لهم», шайн бӀаьрса лардар, хӀай къонахой, хӀай божарий, хӀай зударий, шайн бӀаьрса лардар шуна цӀена ду шуна боху. «أزكى لقلوبهم», шу дегнашна тӀех цӀена ду шуна иза, шу догӀмашна тӀех цӀена ду шуна иза, шу гӀиллакхана, гӀуллакхана тӀех цӀена ду шуна иза. Шу хьарам долуш долчу эгарх, ледар долуш долчу хӀуманна эгарх, чам боцуш хила долуш долу хӀума шу эгарх, шу лардеш ду шуна иза. Дала вайна омра дина тӀедехкина хила долу ша дерриге а шарӀ омраша, Дала хьоьга хӀара хӀума де бахахь, цхьа а шеко йоцуша, и доккха бахьана ду хьуна нагахь санна, оцунах тасалахь хьан дог цӀандала. Дала хьан дог цӀандалийта а, хьан ийман чӀагӀдалийта а, хьо цхьа ирчаллех, боьхаллех хьо Ӏалашвалийта а бен Дала хьуна цхьа а хӀума тӀе а ца диллина хьуна, я цхьа а хӀума ца магийна хӀума дац хьуна. Хьуна маслахьатана бен. Эцу хьежар вайн цигахь пайда балахьара, Дала хӀумма аьлла хир дацара. Динна аяташ, Жабраил малик доссийна шен пайхамар тӀе, динна аяташ диссина хир дацара, оцу умматан цуьнан хуьлуш бохам бацахьара. Эрна дац цара. ЦӀена ву сийлахь АллахӀ Дела, эрна долуш долу аяташ дисдарх. Просто так доьссина дацара аяташ, бусалба вежарий. Цундела иза шун цӀена ду шуна, шу ийманаш тадалар, шугахь гӀиллакх, гӀуллакх, яхь, юьхь, тешам, оьздангалла шун юкъахь латтош ду шуна иза, аш шайн бӀаьрса лардар. «إن الله خبير بما يصنعون». ТӀаккха тӀаьхьа тӀе боху Дала: аш мел деш долу хӀума ша дерриге гуш ву шуна ша. Аса лайш мел деш хила долуш долу массо а хӀума, къайлаха, мила къайлаха деррига, иза гучохь дерг санна цхьатерра гуш ву шуна, لا يخفى عليه شيء, АллахӀан къайлаха дац цхьаьллиг цхьа хӀума. АллахӀан къайлаха цхьа хӀума дац. Цундела вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن الدنيا حلوة خضرة، وإن الله مستخلفكم فيها، فينظر كيف تعملون». Дуьне хаза ду шуна. Ӏехавалла волуш хила волуш стаг Ӏехавар волуш ду шуна дуьне. Шен чохь шортта дегӀан там болуш, дегӀ Ӏехавар долуш, дегӀ карцах доккхур долу белхаш дукха долуш ду шуна хӀара дуьне. Бакъдолуш АллахӀ Дала кху дуьнен чохь хӀоранге шен-шен, шен хенаш а доьхна, хан йоккхуьйтур ю шуна боху Дала ша шуьга. Хан йоккхуьйтур ю, فينظر كيف تعملون, ша хьажар ву, аш хӀун Ӏамал-Ӏибадат до. Я АллахӀ Дела, тахана вай хӀун до хьоьжуш ву-кх? Тахана вайна елла хила еза Ӏуьйренсий, суьйренсий, хӀара ерриге миноташ, секундашсий, АллахӀ Дела, вай хӀун до хьоьжуш ву-кх? فينظر كيف تعملون. И АллахӀ Дела тӀаккха хьожур ву шуна, аш хӀун Ӏамал шу боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. فاتقوا الدنيا, дуьненах ларлолаш. Дуьнено шаьш Ӏехадайтарх ларлолаш. ТӀетоьхна пайхамара: «واتقوا النساء», зударех ларлолаш. Зударийн фитнех ларлолаш. Зударийн фитнех ларлолаш. «فإن أول فتنة في بني إسرائيل كانت في النساء». Уггаре хьалха и бану Исраил шен замангахь уггар даздина хила долуш долу и уммат, инзаре дукха пайхамар шайга воккхуьйтуш хила долуш долу и уммата, уьш хӀаллакьхиларе юьхьиг яра хьуна, церан зудареш агӀонгахь яра хьуна. Церан зударий бахьана долуш, церан божарий талха а телхина, иштта галделира хьуна и уммат. Иштта сийсаз хилира хьуна и уммат, боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Бусалба вежарий, أولها نظرة, дуьххьара бӀаьрг туьйхи, وآخرها حسرة, амма и бӀаьрг ахь юха ца берзабахь, цуьнан тӀаьхье дакъазалла ю хьуна, дохковийлар ду хьуна, сийсазалла ю хьуна. Цундела Ибн Къаййимас боху, Дала къинхетам бойла цунах: وأمر الله تعالى نبيه, сийлахьволчу АллахӀ Дала хӀокхахь амар до шен пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, أن يأمر المؤمنين بغض أبصارهم, муъминашка дӀакхайкхаде бохуш, цаьрга амар дарций, бӀаьрса ларде, وحفظ فروجهم, шайн бехкан меттигаш Ӏалашъе аьлла амар до цо цаьрга. وأنه يعلم, иштта АллахӀ Дала шен лайшна дӀахаам бо, къайлаха дерг, гучохь дерг цхьатерра хууш, массо а хӀуманна ша тӀекхуьуш хилар. Сийлахьволчу АллахӀ Дала кхечу аятехь ма-аллара, дагалацалахьний, къайлаха, хьо цхьанне ца гича хенахь бӀаьрг къарзош, юха хьо цхьанна гучу хенахь, юха хьайн бӀаьрг дӀаберзош хила волуш волчу хӀоранге а. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху хьуна: يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. ХӀораммо ямартонца дӀатоьхна хила болуш болу, ямартонца дӀахьажийна хила болуш болу бӀаьрг, оцу юха бӀаьрго, юха цуьнан даго йина хила йолуш йолу ойла ша ерриге ша йовзуш ву дӀахаийта боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала шена муьтӀахь хиллачарах дойла вай. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала хӀара бӀаьрса хьарам долчух лардинчарах дойла вай, бусалба вежарий, иншааллахӀ. АллахӀ пурба лахь, тӀедогӀу хутбанашкахь дуьйцур ду вай, кхин а дӀа а дуьйцур ду вай. Юха АллахӀ вайн пурба лахь, и бӀаьрса ахь лардичи, хьуна цуьнан хуьлуш хила болуш болу пайданаш, беркаташ дуьйцур ду вай. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала нийсаниг хьаэца тавфикъ лойла вайна. أجارنا تعالى وإياكم من عذاب أليم.